Awe nos a cuminsa cu e siman di bishita di trabou na Den Haag pa trata e tema financiero di nos pais. Nos lo reuni hunto cu Minister di Finanzas y ami, nos lo reuni cu diferente instituto, diferente instancia pa asina nos por splica con e situacion financiero di nos pais ta y con nos ta recuperando. Y nos recuperacion ta hopi impresionante. Pues e tema financiero ta importante, nos a papia awe cu Algemene Rekenkamer di Hulanda riba e tema aki. Nan ta comparti nos opinion cu ta pasonan impresionante Aruba a dal pa den 3 aña ya por tin surplus. Nan ta encarga tambe cu controla gobierno di Hulanda riba e sosten financiero cu nan a duna nos, pues ta hopi importante pa nan sa con nos tambe ta mira tur esaki. Mas tardi nos ta bay reuni den Tweede Kamer, pa asina nos por duna mas informacion tambe na Tweede Kamer. Y aparte di esey, awe mi tin un bishita di trabou hunto cu nos minister plenipotenciario Arie Thijssen, cu e burgemeester di Rotterdam, Aboutaleb, caminda cu nos a trata diferente tema di cooperacion cu por tin entre Aruba y e gemeente di Rotterdam. Mi bisa nos a wordo hopi bon recibi, bo bisa historia di exito di Aruba ta hopi impresionante y bo ta weta cu e ta crea un otro perspectiva pa hulandes ora scucha di nos mes. E siman ta yen di reunion, diferente reunion pa nos trata. Awe apenas e prome dia, prome reunion, y mi tin tur fe y confiansa cu nan ta bay ta bon reunion e siman.